Géronte, Dorante, Cliton. Géronte. Êtes-vous gentilhomme? Dorante. À rencontre fâcheuse. Étant sorti de vous, la chose est peu douteuse. Géronte. Croyez-vous qu'il suffit d'être sorti de moi? Dorante. Avec toute la France, aisément, je le crois. Géronte. Et ne savez-vous point, avec toute la France, d'où ce titre d'honneur a tiré sa naissance, et que la vertu seule a mis en ce haut rang ceux qui l'ont jusqu'à moi fait passer dans leur sang? Dorante. J'ignorerais un point que n'ignore personne, que la vertu l'acquiert comme le sang la donne. Géronte. Où le sang a manqué si la vertu l'acquiert, où le sang l'a donné, le vice aussi la perd, le perd. Ce qui naît d'un moyen périt par son contraire. Tout ce que l'un a fait, l'autre peut le défaire. Et dans la lâcheté du vice où je te vois, tu n'es plus gentilhomme, étant sorti de moi. Dorante. Moi? Géronte. Laisse-moi parler. Toi, de qui l'imposture souille honteusement ce don de la nature, qui se dit gentilhomme et ment comme tu fais. Il ment quand il le dit, et ne le fut jamais. Est-il vice plus bas? Est-il tache plus noire, plus indigne d'un homme élevé pour la gloire? Est-il quelque faiblesse? Est-il quelque action dont un cœur vraiment noble ait plus d'aversion? Puisqu'un seul démenti lui porte une infamie, qu'il ne peut effacer s'il n'expose sa vie, et si dedans le sang il ne lave l'affront, qu'un si honteux outrage imprime sur son front. Dorante. Qui vous dit que je mens? Géronte. Qui me le dit, infâme? Dis-moi si tu le peux, dis le nom de ta femme. Le conte qu'hier au soir tu m'en fis publier. Cliton à Dorante. Dites que le sommeil vous l'a fait oublier. Géronte. Ajoute encore avec effronterie le nom de ton beau-père et de sa seigneurie. Invente à m'éblouir quelque nouveau détour. Cliton à Dorante. Appelez la mémoire ou l'esprit au secours. Géronte. De quel front, cependant, faut-il que je confesse que ton effronterie a surpris ma vieillesse, qu'un homme de mon âge a cru légèrement ce qu'un homme du tien débite impudemment? Tu me fais donc servir de fable et de risée, passer pour esprit faible et pour cervelle usée. Mais dis-moi, te portais-je à la gorge un poignard? Voyais-tu violence ou courroux de ma part? Si quelque aversion t'éloignait de Clarisse, quel besoin avais-tu d'un si lâche artifice? Et pouvais-tu douter que mon consentement ne dût tout accorder à ton contentement? Puisque mon indulgence au dernier point venu consentait à tes yeux l'hymen d'une inconnue. Ce grand excès d'amour que je t'ai témoigné n'a point touché ton cœur ou ne l'a point gagné. Ingrat, tu m'as payé d'une impudente feinte et tu n'as eu pour moi respect, amour ni crainte. Va, je te désavoue. Donc on voit que dans ce début de scène, Géronte est hors de lui et confronte son fils à ses mensonges et lui explique toute la honte qu'il a de l'avoir pour fils et toute la honte qu'il devrait ressentir de son comportement. Dorante. Et mon père, écoutez. Géronte. Quoi? Des contes en l'air et sur l'heure inventés? Dorante. Non, la vérité pure. Géronte. En est-il dans ta bouche? Cliton à Dorante. Voici pour votre adresse une assez rude touche. Dorante. Épris d'une beauté qu'à peine j'ai pu voir, qu'elle a pris sur mon âme un absolu pouvoir, de Lucrèce en un mot. Vous la pouvez connaître. Géronte. Dis vrai, je la connais, et ceux qui l'ont fait naître. Son père est mon ami. Dorante. Mon cœur, en un moment, étant de ses regards charmés si puissamment, le choix que vos bontés avaient fait de Clarisse, sitôt que je le sus, me parut un supplice. Mais comme j'ignorais si Lucrèce et son sort pouvaient avec le vôtre avoir quelque rapport, je n'osais pas encore vous découvrir la flamme que venaient ces beautés d'allumer dans mon âme, et j'avais ignoré, monsieur, jusqu'à ce jour, que l'adresse d'esprit fût un crime en amour. Mais si je vous osais demander quelque grâce, à présent que je sais, et son bien, et sa race, je vous conjurerais par les nœuds les plus doux,
dont l'amour et le sang puissent m'unir à vous, de seconder mes vœux auprès de cette belle. Obtenez-la d'un père, et je l'obtiendrai d'elle. » Donc ici, Dorante avoue à son père qu'il est tombé amoureux et que son amour lui a fait faire des mensonges parce qu'il n'osait pas l'avouer à son père, il ne savait pas dans quelle perspective il était, et donc il demande un dernier service à son père au nom des liens filiaux, c'est-à-dire d'obtenir du père de Lucrèce la main de sa fille, et lui explique qu'il obtiendra de la jeune fille la main elle-même. Géronte. « Tu me fourbes encore !» Dorante. « Si vous ne m'en croyez, croyez-en pour le moins Cliton, que vous voyez. Il sait tout mon secret. » Géronte. « Tu ne meurs pas de honte, qu'il faille que de lui je fasse plus de compte, et que ton père même en doute de ta foi. Donne plus de croyance à ton valet qu'à toi. Écoute, je suis bon, et malgré ma colère, je veux encore un coup montrer un cœur de père. Je veux encore un coup pour toi me hasarder. Je connais ta Lucrèce, et l'avais demandé. Mais si de ton côté, le moindre obstacle arrive, Dorante. Pour vous mieux assurer, suffrez que je vous suive, Géronte. Demeure ici, demeure, et ne suis point mes pas. Je doute, je hasarde, et je ne te crois pas. Mais sache que tantôt, si pour cette Lucrèce, tu fais la moindre fourbe ou la moindre finesse, tu peux bien fuir mes yeux et ne me voir jamais. Autrement, souviens-toi du serment que je fais. Je jure les rayons du jour qui nous éclaire que tu ne mourras point que de la main d'un père, et que ton sang indigne, à mes pieds répandu, rendra prompte justice à mon honneur perdu. » Donc en cette fin de scène, Géronte accepte de rendre un dernier service à son fils, mais il le prévient que c'est la dernière fois qu'il lui rend service et que si jamais il essaye une entourloupe quelconque pour ne pas épouser Lucrèce après que son père a demandé la main de la jeune fille à son père, il le tuera lui-même.